Gondasora moyelor Narikel Kunja bamor Chandra Das adamor hoyek gorboi gelle ek di maj duri hebar panir osomujjot bogodon. Hai hure ekkan mini water pump thanar sotteo mini water pump-an sum jenei ogunor oinei pori age. A indi adamor hoyek gorbo milinei Hetpolla pani doptorore hobor dileo halik hono lab no oi. Aro hodon hobor dinei eleo mini water pump-an thik guri di no paron. Ugudo pipe-un huline jeyondoi. Ikkunu pani doptor ba proshasonor toppettun hono hissu somadan no panai. Tarar pani ho huri padon. Salen ikko begor monot proshno jagi ude. Sorkaror anjame hamdarigun hi dayi noi? Bana ei panitte hodokkani jinghani a hudukkun gorbo din magane hodok jontrona bhog gotton. Ei hoboranalot gonatte obatte bege somar bodi follow. Ho hurongotte ai. Durine ami pani hoito her office-ot, 20-30 polla phone gocche, nei no ejon hode hode ek polla guri ecchon. Pipe-un tulloni ar pipe-un tuli tula pele jiyonne ar ringino sanni ar. Iyen hi para de? Iye, Nariyel Kunjo, Sonoro Das para. Oh, tar mane tumi ek mas durine pani hei no por. Ikkine baddhotamulok ho huri potte ai, o ho hurine pani songroho guri por. Ecche ek mas olo sale o. Ecche ek mas olo. Office-ot hoi polla phone goccho de, 20-30 polla phone goccho de hotte. 20-30 polla phone gocche. Ebong honno ejon, last-edi ek polla guri ecchon, siyeno pipe-un tuli tulai jiyonnoi. Ar ogono pucchono dega nei. Ar niri no sanni ar. Thik age.